Tu bantukin vawleipi nih kan tonmi harnak, kan ṭihmi pulrai ruangah Khrihfami hna Pathian thangṭhat kho lo i kan um lo lio caan ah harnak tampi nih a kan den i Khrihfabu zong amah Pathian thangṭhat kho loin caan kan hmang cuahmah hna. Cu lioah HBA hruainak in a sunglawimi online thawngṭha chimnak program an hun tuah i cu chungah thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh ve caah caanṭha a kan petu kan Pathian hmasabik ah a min thiang kan thangṭhat i thawngṭha chim khawhnak ding caah ṭuanvo a ka petu ṭuanvo ngeitu nan dihlak cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hmasabik ah ka lunglawmhnak hon langhter ka duh. Nihin tuzan caan ah thawngṭha bia in Pathian sinah thazaang la ṭi hna su ti rel ka duhmi hi hmun hnih ah a si lai. Pakhatnak ah Efesa cakuat dal nga, Efesa cakuat dal nga caang hranak kha kan rel lai. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Cun a pahnihnak ah Profet Micah cauk, Profet Micah cauk dal ruk, dal ruk caang riatnak in kan rel lai. Nannih hmunkip kakip i a ummi vialte hna, Pathian nih cun thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu. Cathiang kan relmi thei ngaitu kan zapi te caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah vawleipi ah kan tonmi, kan ṭihmi zawtnak ruangah atu bantukin online tein Pathian bia kan i ruah hna i thawngṭha kan i hrawm khawhmi hi a sunglawi tuk. Tuzan caan zongah hi kan relmi Efesa cakuat le Profet Micah cauk hmangin kan zapi te thazaang lak dingah kan sawm hna. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah Efesa cakuat ah kan hmuh i cucaah nihin ni ah Khrihfami zumtu kan nunnak ah hin zei kan tuah hin dah Bawipa aa lawmh i zeiti kan nun in hin dah kan Pathian aa lawmh ti hi kawl awk a kan fial. Cucaah ka thinlung chungah a chuakmi pakhat cu kan ngakchiat lio i ca kan rak cawnmi Diogenes mihrut pa timi kong kha ka thinlung ah a hung chuak ngaingai. Zeicahtiah BC 404 in 323 hrawnghrang ah Greek philosopher a simi Diogenes nih Athens khualipi ah chunlai fangah a vak i mei aa fanh i cuticun a kawlmi thil kha zeidah a si ti kha ca kan cawn i kan hngalh dih. Cucaah chun ni ceu lak i mei inn i vanh i a kawlmi thil hi khuaruahhar ngaingai cu a si. Zeicah chun ah cun mei vanh a hau lo. A ceumi chungah kawl khawh a si. Sihmanhsehlaw Diogenes nih aa tinhmi cu mi vialte nih hin ka tuahmi hngal hna sehlaw hi thawng hin vawlei ah hin dinnak a len khawh nakhnga tiah aa tinh i chunlai lam zalam tlangpi ah kal in mei in i vanh i a kawl cuahmahmi cu dinnak a si. A dingmi minung a kawl cuahmah. Cucaah nihin ni ah zumtu kan nunnak ah Khrihfami hna kan nunnak ah cu bantukin nangmah le keimah nun ah kawl a haumi thil a um ve sual maw? A hleicin kannih Lai miphun Khrihfami hna nih hin Pathian kan bia. Dinnak Pathian kan zum kan ti cuahmah lio ah kan nunnak ah hin mei in i vanh i mi nih kawl awk thil a um sual maw ti hi von ruah awkah chim ka duhmi a si. Cucaah Diogenes cu cu ruangah vawleipi ah a min a thang i mi nih kan philh khawh lonak dinnak a um ti lomi Athens khuapi chungah dinnak a kawltu pa a sinak kan hmuh khawhmi a si. Cucaah ni na zumtu kan nunnak ah Efesa cakuat ah kan hmuhmi Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah a kan ti i zei nih hin dah Bawipa hi a lung a lawmhter i zeiti kan nun ah dah kan Pathian hi a lung aa lawmh ti hi tuzan caan ah nangmah le keimah nih Pathian bia in thazaang lak ṭi dingah sawm kan duhmi hna a si. Prophet Micah cauk chungah kan relmi cu Bawipa nih thil ṭha kha zeidah a si ti cu aan chimh cang ko ṭung hna a ti. Thil ṭha cu zeidah a si ti kha aan chimh cang ko ṭung hna. Aan halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu tiah prophet Micah cauk kan hmuh. A cung deuh ah kan hmuh khawhmi hna cu raithawinak ding caah sual thawinak ding caah Israel miphun nih an tuahmi thil kha kan hmuh. Kan tuah sualmi thianhnak caah ka fapa upa bik cu maw ka pekchanh lai. Ka sualnak caah ka fa cu maw amah cu ka pekchanh hna lai tiah a ti. Cucaah prophet Micah ca kan zoh tikah Israel miphun hna nunnak chung i sualnak an tuah tikah sual ngaihthiamnak ding ca i an tuahmi thil hi Pathian hmaika fihnung a sinak kong kan hmuh. Cucaah ni ah Pathian kan zum Khrihfami kan si kan ti cuahmah lio i kan nun hi zoh lo aw a ṭha lo. Kan Pathian hmaika ah fih a nungmi nunnak hoih a si sual hnga maw? Nihin ni ah kan Pathian biaknak ah kan pek kan chanhmi hna, kan tuah kan sermi hna thil tampi hi Bawipa a lawmhter lotu thil an si sual hnga maw? Kan tuahmi thil vialte hin thinlung aa tel lomi tuahnak an si sual hnga maw ti hi von langhter ka duh. Facebook capar chung te ah ka relmi pakhat cu vawlei cungah a rum bikmi Bill Gates bia an hal i nangmah nak hi a rummi an um ti hnga maw tiah an ti. A timi hna cu keimah nak a rummi an um ko ti a ti. Cucu a hmuhmi ton a hmuh tonmi chung a von chim i tadinca a phaw lengmang mi pa te nih tadinca a pek i siang ngai tein a ṭhenh. Cu voi hnih tiang tadinca a ṭhenh i cu tadinca a ṭhenhmi pa te nih tadin a von relnak thawng le a zohnak thawngin Bill Gates hi vawlei cungah mirum ah aa hon i chuah. Cu tikah a donghnak ah khalio caan i tadinca a lak te i a rak ka petu pa kha ka kawl tu alai khoika dah um hnga tiah a ti i a kawl i a va hmuh. A halmi cu zeicahdah kha lio caan ah khan khatluk in tadinca rel ka duh nain phaisa ka ngei lo i mithmai pan tein a laka tein na ka pe tiah a ti. Cucaah atu ah hin ka lunglawmhnak na cungah langhter ka duh ve tiah a ti an ti. Cu ahcun tadin zuartu pa nih a chimmi te cu vawlei cungah hin minung tampi hna cu atu bantukin nangmah bantuk hi an rum tikah hin midang caah laksawng tampi pek hi an i tim tawn a ti. Sihmanhsehlaw kei cu tadinca zuar in a nun aa cawmmi ka si i zeitik hmanh ah ka rum bal lo. Asinain midang caah ka si khawh tawk te pek cu cu dirhmun ka si lio te khan kaa zuam pengmi a si i ti. Cucaah cu pa cu keimah nakin a rum deuh tiah a ti an ti. Vawlei cung i mirum bik a simi pa Bill Gates nih cucu a nunnak ah a chimmi bia a si. Cucaah ni ah nangmah le keimah zumtu a simi hna kan nun ah zei bantuk nun ning i kan nun ah khin dah kan Pathian aa lawmh i Bawipa hmai kan hmuh khawh ti hi ruah lo aw a ṭha lo. Nunnak hi a rummi si hi a biapi taktak. Nin mi tampi kan dirhmun ahcun amah bantuk ka si ve cun ka pek khawh ko hnga tiah kan ti. Asinain kan dirhmun nih cu sining phan taktak sehlaw kan thinlung a rum lo ahcun cu thil pek le cu thil sian cu a um hlei lo. Cucaah Prophet Micah cauk chungah chiti a tiva i sual ngaihthiamnak ca pek le an fapa upa bik tiang zong pekchanh kha an ngamh ko lai. Asinain an nunnak ah Pathian ṭihzahnak nun um lo, Pathian upatnak nun um lo, Bawipa nih a halmi na ka zeidah si nun hngal lo i sual thawinak cu an tuahmi vialte hi a fih in ka fih ti an ti. Cu nih cun Bawipa a lawmhter maw lawmhter lo. Nin ni zumtu tampi kan nunnak zongah kan tuahmi thil nih khin Bawipa a lawmhter taktak maw? Bawipa a lawmhter taktak lo a si ahcun na khin ni ah fakpi in ruat ṭhan hna usih. Salm cauk fung 30 le fung linak caang riatnak kan hmuh khawhmi cu Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u tiah kan ti. Pathian a ṭhatnak, Bawipa a ṭhatnak hi nihin ni ah Khrihfa mi kan si kan ti nain mi nun in kawl kan i tim. Kanmah nun in Pathian a zeitluk in dah ka cungah a ṭhat i Pathian a zeitluk dah lawmh awk a si i kan Pathian a zeitluk dah thangṭhat awk a si timi kanmah nun i kawl tim loin midang nun in caan tampi ah Pathian kawl i Pathian a ṭhatnak a hmuh kan i tim tawn. Cucaah tuzan caan ah nangmah nun le keimah nun tein Pathian a ṭhatnak hi kawl i tim hna usih law Bawipa nih a lawmhmi thil hi midang nun si loin kanmah nun in kawl i tim hna usih ti hi sawm kan duh hna. Zeicaah? Bawipa nih a lawmhmi miphun cu Bawipa a lawmhtertu thil a kawlmi miphun cu mi thluachuah an si. Israel miphun tuanbia cu kan theih dih. Israel miphun nih Bawipa an lawmhter lo tik poah ah zeidah an ton ti kha kan hngalh. Cucaah Bawipa an lawmhter lo i Bawipa duh lonak i an nun kar hlan i an kal cuahmah tikah Israel miphun cungah an ton lo dingmi thil tampi an ton ti kha kan theih. Bawipa lung an lawmhter i Bawipa nawl an zulh i Bawipa a lung an ton lio ahcun Zei bantuk a ṭhawngmi Jericho khualipi zong hriamnam la loin a chim a hngal khotu Israel miphun an si. Sihmanhsehlaw Bawipa lungton kha an duhnak ngan ah chia lo i anmah duhnak in kar an hlan tikah cun zeihmanh a si lomi khuahme te hmanh kha tu kho lo la kho lo in an minung tampi hliam an tuar. Cucaah Bawipa a lawmhter lotu Israel mibu nunnak chungah an mi ṭhawngṭhawng nunnak tampi a liam. Cucaah nihin ni tuzan caan ah zumtu nangmah le keimah zong Lai miphun zong Pathian thimmi miphun kan i ti. Cu kan i ti cuahmah lio caan i a nungmi kan Pathian kan lawmhter lo sual a si ahcun kan ton dingmi thil hi ṭih a nung ngaingai. Cucaah nan nun kan nun ah Pathian aa lawm maw? Bawipa lawmhternak nun cu nangmah le keimah nun ah kan kawl maw ti hi von chim ka duh. Bawipa lawmhter lo ṭih a nunnak hi kan Baibal ah tampi kan hmuh i kan hmuhmi lak chungin pakhat te von chim ka duhmi cu Daniel cauk dal li caang 20 le caang riat in a tanglei kan zoh si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Cucu aho tuanbia dah si ti ahcun Nebuchadnezzar siangpahrang pa tuanbia a si. Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu a pennak a lian a ngan i a ṭhawng hringhran. Cucaah cu a pennak a lian a ngan i a ṭhawn tuk caah a minung sinak i a thil ti khawhnak a hung chuak. Cucu zei a si ti ahcun Caang 20 le caang kua in 30 chungah kan hmuh khawhmi cu hi vialte nih hin siangpahrang Nebuchadnezzar kha a tlunh hnawh. Thla 12 a dihnak ah siangpahrang cu Babylon i a siangpahrang inn chungah khan aa chok i mah hihi a liannganmi Babylon keimah nih siangpahrang umnak caah keimah ṭhawnnak a nganmi le keimah upatnak langhternak caah ka sermi a si lo maw? A ti. Ka sermi a si lo maw? Cucaah Babylon pennak pi cu keimah nih ka sermi keimah ṭhawnnak caah keimah nih ka sermi a si lo maw? Tiah a van ti. Cucaah cu Babylon uknak pi, Babylon ṭhawnnak pi cu keimah nih ka sermi, keimah pennak a si lo maw? Timi keimah nih ka tuahmi ti nunnak a von ngeih le cangka in Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu Pathian nih mibu sinin a ṭhawl i ramlak ah kum sarih chung saram bantukin ram a ṭamter. Vandap nih an tlak. Minung sinin ṭhawl a si kha kan hmuh. Cucaah dawtmi zumtu nulepa u le nau vialte hna, tuzan caan ah kan nunnak ah ruah tu si ka duhmi cu keimah nih ka dermi, keimah nih ka tuahmi, keimah ṭhawnnak caah timi lungput hi minung nun in saram nun ah a kan ṭhialtu thinlung put a si. Cu nun nih cun kan Pathian a lawmhter lo caah Nebuchadnezzar zong kum sarih chung saram nun a caw. Nihin ni ah kan thil ti khawhnak, kanmah lianngannak keimah thawngin timi nih hin Bawipa a lawmhter maw ti ahcun a lawmhter lo. Cucaah Nebuchadnezzar cu bantukin kum sarih chung saram nun a cawn hnu i aw a lung a hung pem hnu i vancung Pathian nih cun a duhmi paoh hi pennak a pek khawh ko hna i zei paoh a tuah khawh ko timi a nun a hun i fiang i cu a nun aa fian hnu ahcun Babylon siangpahrang ah a kir ṭhan ti kha kan hmuh. Cucaah Nebuchadnezzar siangpahrang pa nih pennak kan timi hi minung ta a si ṭung lo. Thil ti khawhnak ṭhawnnak kan timi hi minung ta an si ṭung lo. Bawipa Pathian nan pek a duhmi a pek ko hna, chuh a duhmi cu a chuh ko hna ti hi a nun aa fiang. Cucaah ka tuahmi vialte nih hin a nungmi Pathian a lawmhter lo i a nungmi Pathian mithmai a kawl lo ti kha aa fian hnu lawnglawng ah Nebuchadnezzar hi minung kel ah a kir i Babylon siangpahrang ah a si ṭhan. Cucaah nin ni zumtu kan nun ah Kanmah kan si khawh tuknak hi hmai a kal chung paoh ahcun Pathian hi kan nunnak ah hmunhma a ngei lo ti hi philh hlah usih. Kanmah kan thil ti khawh le kanmah ṭhawnnak hmai a kar a hlan chung paoh ahcun Pathian hi kan lakah hmunhma a ngei lo ti hi philh hlah usih. Cucaah Pathian a lawmhter lotu Nebuchadnezzar nun zoh hmanh usih. Zeitluk in dah ṭih a nun. Cucaah tu zan caan ah nangmah le keimah zong kan nunnak kan tuahmi thil nih hin kan Pathian a lawmhter lo a si ahcun kan miphun nih kan ton dingmi thil tampi a um. Cu zan in ah kanmah pumpak in kan innchungkhar khar in kan Khrihfabu nih hin Bawipa a lawmhtertu thil kan kawl maw kawl lo. Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah Efesa cakuat dal nga caang hra ti. Cu Bawipa a lawmhtertu thil a kawlmi hna cu mi zei bantuk dah an si tiah cun ceunak chungah a nungmi mi an si a ti. Cu chan in a ceunak chungah khua a sami zumtu nangmah le keimah kan sinak nih hin kan Pathian a lawmhter ding a si. Kan Pathian a lawmhter ding a si. Nihin ni ah kan Khrihfabu hmangin kan Pathian aa lawm maw? Kan innchungkhar kar hmangin kan Pathian aa lawm maw? Kan ram le kan miphun hmangin tah kan Pathian aa lawm maw ti hi ruat hna usih. Cucaah Prophet Micah cauk chung kan hmuhmi an halmi hna cu ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih le nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu a ti. Cucaah Pathian dah kan halmi hi Micah chan i chiti a tiva ning i sual ngaihthiamnak ca thawinak pek bantuk le fapa upa bik zong pek i nunnak i a rummi si lo Bawipa nih a fihmi a si. Cucaah kan Pathian hmai i ding tein thil ti a kan fial. Kan Pathian hmai ah ding tein thil ti a kan fial i zaangfahnak ngeih a kan fial. Nin ni Lai miphun Khrihfa mi hna kan nun i ruat usih. Ding tein thil ti a kan fialtu Pathian nung a zummi miphun kan si. Cucaah kan cabuai par ah Cu ding tein thil ti a kan fialtu Pathian cu aa tel maw? Cu Pathian duhnak cu a nung maw? Zaangfahnak nun cu tah kan ngei maw? Biakam hlun chung i kan theih zungzalmi Joseph a phaknak hmun paoh le a lamhmi vawlei paoh ah mi nih an hmuh zongah an hmuh lo zongah a biakmi a Pathian nih a fialmi ding tein thil ti le ding tein nun kha aa seh chih i cu ding te a kal cuahmah lio ah khin harnak tampi nih a nunnak ah a den. Rawhralnak tampi nih a nunnak ah a hruai. Sihmanhsehlaw a nunnak ah a fianmi cu ka zumhmi pa hi ding tein thil ti a ka fialtu a si ti aa fian caah harnak nih a den cuahmah i thil phun zakip nih a nunnak a tlunh bu zongah ding tein thil ti a duhmi pa a si. Nihin ni kan miphun dirhmun ah dinnak hi a hrutmi minung ca a lo. Diogenes bantuk. Chun lai i mei in i vanh i a dingmi kawl cu mihrut nun co a si ko. Sihmanhsehlaw cucu kan Pathian dah kan fialmi a si. Ni na miding mi hna hi hruh a comi miphun ah kan i chuah. Sihmanhsehlaw a dingmi thil tu a kan fialtu cu a nungmi kan Pathian a si. Cucaah cu dinnak thil a tuahmi Joseph cu dinnak ruangah harnak tampi tong hmanh sehlaw cu dinnak nih a chuahpimi lawmhnak nun Bawipa nih a lawmhmi nun a cotu Joseph a si caah Egypt ram i zeizong vialte nawl ngeitu khuakang laireltu dirhmun tiang a cawisang khotu kan Pathian a si. Zeitluk in dah kan Pathian a ṭhat. Cucaah dinnak a ṭan lio ah a cah har hmanh sehlaw, temtuar hmanh sehlaw, mihrut nun co hmanh sehlaw, cu dinnak nih a hmuhmi theitlai cu Egypt ram i nawlngeitu, zeizong vialte tawlreltu, dirhmun a chiatu Pathian lung a lawmhtertu nunnak ngeitu a si. Cu lawng cu si rih maw? Si hlah. Mi cungah zaangfah nun a ngeitu Joseph a si. Cu tluk in a cungah harnak a rak tem a tuar i a u le nih Egypt ram tiang an zuar i a phan nain a u le cungah zaangfahnak nun a ngei i dawtnak ngeitu Joseph a si. Cucaah Prophet Micah nih a kan chimhmi ding tein thil ti le zaangfahnak nun a ngeitu Joseph i Pathian nih a philh maw ti cun a philh lo. A philh lo lawng hmanh si loin a miphun hna mangṭam i a luattertu Pathian nih thluachuah a pek i a miphun hna ram ṭha khua an sak khawhnak ding caah Pathian nih thluachuah a pekmi pa a si. Cucaah Bawipa a lawmhtertu Joseph cu amah nih hal hau loin Pathian nih a herhmi thluachuah vialte a coter. Dawtmi zumtu nu le pa u le nau vialte hna. Cucaah nihin ni ah Bawipa a lawmhtertu kan si ahcun nangmah le keimah nih kan pe ti hi a hau lo. Nihin ni nang le kei cu a hal kan ṭhawng tuk i Bawipa nih a lawmhmi nunnak le Bawipa nih a duhmi thil chung i nuntu cu kan i tim lo. Cucaah Bawipa nih a lawmhmi thil ding tein thil ti le zaangfahnak ngeih hi Joseph nih a nun ah aa hruk i a eih tikah Bawipa sinah hal hau loin Bawipa nih a miphun hna luat dingah le a miphun hna tawlreltu dingah le a miphun hna chanchuahtu dingah thluachuah a pek i Joseph cu sal le zuarmi a si nain Egypt ram i nawlngeitu khuakhang laireltu a chuak. Cucaah zeitluk in dah kan Pathian lawmhter hi thluachuah um ti hi tuzan caan ah hrawm kan duh hna. Kan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu a ti. Nan Pathian hmai i toidor tein khuasak kha pei a si ko cu a ti. Vawlei cungah Mary bantuk nu zong an chuak ti lai lo. Zeicah Jesuh Khrih a hringtu cu Mary lawnglawng a si. Mary nih Jesuh Khrih hrin khawhnak ding caah a ngeihmi lungput cu zeidah a si kha kan theih dih. Na salnu cungah hin nangmah duh ding bantuk si ko seh. Nangmah duh ning bantuk si ko seh ti i Mary nih vancungmi nih an chimmi bia tangah a nun a ṭhumh hi vawlei taksa sining in von zoh ahcun Judah mi nunnak chungah cun a har ngaingaimi mi nih theih lomi fa pawi i a herh ahcun lung in che thih ding tiang dirhmun a si. Asinain zeizong vialte ngeitu Pathian nangmah nawl a si i nangmah duhnak a si ahcun na salnu ka cungah hin si ko si. A nun hi tangah a ṭhumh i cu nun ṭhumhnak nih cun Mary cu thluachuak nu tiah a ti i Mary bantuk nu zong vawlei cungah an chuak ti fawn lai lo i a sem zong an sem ti fawn lai lo. Cucaah Bawipa a lawmhtertu hna nun hi zeitluk in dah thluachuak nun a si ti hi tuzan caan ah hrawm kan duh hna. Nina kan ram le kan miphun le kan Khrihfabu le kan innchungkhar kha nih Bawipa kan pe ko tiah kan hal len. Kan hal len ko. Cucaah tuzan caan ah chim ka duhmi cu nangmah le keimah nih kan a nungmi Pathian kan lawmhter i Bawipa a lawmhtertu thil kha kan nunnak ah kan tuah i kan nunnak kan ngeih i ceunak fa bantukin kan nun a si ahcun Bawipa kan pe ti hi nangmah le keimah chim hau lo. Kan herhmi vialte a kan pe ko tu thluachuah ngeitu kan Pathian a si. Cu kan Pathian nih cun nangmah le keimah hi kan herhmi paoh a kan pek khawh ko. Nangmah le keimah hal hau lo ti kha tuzan caan ah kan cathiang ah a langmi a si. Cucaah Bawipa a lawmhtertu nangmah le keimah si usih. Mary bang toidornak nun in Bawipa lawmhter usih. Joseph bang zaangfahnak le a dingmi thil tuahnak nun ngei in Bawipa lawmhter usih. Kan miphun a ngandam ko lai. Kan miphun nih thluachuah nganpi kan co ko lai ti hi tuzan caan ah thawngṭha bia in kan zapi te thazaang lak dingah sawm le forhfial kan duhmi hna a si. Kan chim kan phuanmi chungah a ṭhami um si ahcun kan biakmi kan Pathian nih a thei ngaitu vialte kan caah thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen.